chorolo. Lasi pini labangso awareness campaign kebi aputhak ke lapulo je aputhak ke intensive voter awareness campaign pu. Lake kadokave sitame emethang methang a-right mate emethang jongjong kangvai a-right do pu laso aputhaksi pini amen kave atum an sitame amen chipidun pen emethang jongjong la kilik non MP election ta nangji lasi laso akilik along emethang kadokave ta emethang a-vote chepangbobe pen labangso arni dun pen emethang ning kehang abangphu bangphi aphan pahai pensi ingvaipon emethang kangvai aning kehang pen ingvaiponpo pusi kadokave aphan sitame laso aputhaksi Election Commission of India ahin pen kadokave sa tok ano laso aputhaksi chetaklo lasi lapen ningkan 18 pen kepar an amen chethap thelang abangphu bangphi atum an do-an sitame itum la election office along damsi alanglitum sitame amethang methang jongjong amen chipidam pensi amen kachethap dam pensi choningriponlo. Lasi neli lamthe ta pading-o-elo, laso aputhaksi pini ke ala, pini adak Kania Teron mate Rongmongve block along neli laso awareness kanangbi apot hala pen dada rat atum neliphan laso along nangchetongdun pen neli kadokave ta kurvangthu pajirlo. Kardom.